le tātou a tarau mumua la whawhiawhia o Glen Innes, o nā. So mai lea mara o tarau a Onehanga, o le o tarau Lantolu, Naniwa, o Wha, o Tara, o Nalima, Manurewa, o Naono, Negra East, o Fitu Paptoetoi, o Valu Henderson, ma le lona iwa o Negra Central, ia, ma tātou o tarau Mulmuli, o le mawhatanga le Maiwiri, ia le whasolonga nā tātou o tarau Nei Asu. Te whātalo whātu le paia ma whātawhao le malu I tupu mai o Samoa. Ia le ngata leo no whātofi le Kalesia I te mam o le Kalesia. Whape fwoi le malu I le whamsino. Ia e maise le tupa paia lo whio pātele malo tu pā. A o Glen Innes leo le a talaina le tātou asu. A mbo mua nā o le item sa tamaiti. Tasi ale lato pese ia ona so le male matou Sasa malmato ufale so malmato sasa malmaulu ulu ia ona umai le ole mato fifia leas a ole mato moe ole mato faiaonga ia ole fionga ia tawili ia pole sunga le ia tau nangaru le mana ia ia lo lo sisina mala mai mo ia ase fa fifia ki ai
so